Atin hermano, atin hermana, lahat li wankat sa laajunkab'lal. B'ar wankat, b'ar nakattaliman. K'e laahoonal chi xtzolb'al raatin li Dios. Xb'aan naq li raatin li Qaawa' a'an nak'anjelak qe sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Li raatin li Qaawa' naxk'e qana'leb'. Toca mi alma, Señor. Li raatin li Qaawa' Dios nakooxq'us. Toca mi corazón. Li raatin li Qaawa' ink'a' nakooxk'e chi maakob'k. Yo quiero sentir tu presencia y saber que me amas, Señor. Toca mi Raatin li Qaawa' alma, moko tattaqla ta sa' li maak. Porque yo he Li raatin li pecado. Qaawa' tatwaklesi b'achaq sa' li maak. Me confieso de todas mis culpas y pido perdón, mi Señor. Raatin li Qaawa' naqataw aran Alma, Señor, sa' li San Juan sana mi corazón. San Juan capítulo Eres tú 15 puede romper mis cadenas, Señor. Toca mi alma, Señor. De mí ten compasión. versículo 19. No permitas que siga en el fango San Juan capítulo 15 mi vida. versículo 19. Sa xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, Dios K'ajolb'ej ut Dios Santil Musiq'ej. Naxye raatin li Qaawa' chi jo'ka'in. Wi ta laa'ex ink'a' xineepaab' laa'in, raarookex raj xb'aaneb' li ink'a' neke'paab'an. Ab'anan, laa'ex maawa'ex chik jun sa' xyanqeb', xb'aan naq laa'in xinsik'ok eeru, jo'kan naq xik' nekex'ile' xb'aaneb'. Amén. Toca mi alma, Señor. Toca mi corazón. Ani aj e laayu'am? Ani xsik'ok aawu? Pecado lo ha Ani xwaklisink aawe sa' li maak? y quiere A'an li Qaawa' Dios. a tu voz. Toca mi alma Ani xyehok re? Tinkuy laamaak, tinsach laamaak. Ka'ajwi' li Dios xb'aanu re. oído. Que yo Yal taak'e reetal li winq sa' ruuchich'och'. quiero tu palabra Wank sut naxye li winq, que me ama. b'aanu xsilal kuy inmaak xinpalto' chawu chaq'at re. Toca mi K'aru naxye aawe? Señor. Moko laa'in ti Dios tinkuy aamaak, chan. Sana mi corazón. Xkuyaq aamaak li Dios, laa'in ink'a', chan. Eres tú A'ut naq jo'kan naxye li winq porque tib'ele mis cadenas. li Dios maajun sut tixye aawe chi jo'kan. Toca mi alma. Jo'kan naq li Qaawa' yo chi xyeeb'al, wi ta laa'ex ink'a' xineepaab' laa'in, chan li Jesus, raarookex raj xb'aaneb' li ink'a' neke'paab'an. Siga en el fango. Amén. Rescata mi vida. Ma xik nakat'ile' laa'at, xik nakat'ile'. Mare wankeb' laawamigo. Li naq naq toj maji' nakatpaab'an wan aamigo. K'ola e li amigo, xik sa' li b'e, xik sa' li kalaak, xik sa' li pelotik, tatxik sa' tenamit. K'aru aj e re xik rilb'al li diskoteca, li baile, chixjunil li wank sa' ruuchich'och'. A'an a'an naxb'aanu li amigul. Taach'utub' aawib', tatxik sa' junaq ninq'e. Pero k'aru nak'ulman, hermaan? K'aru naxk'ul li winq li ixq naq napaab'ank junaq sa' xyanqeb' a'an? Mare wankeb' oob' malaj waqib'. Pero jun x'el sa' xyanqeb'. K'aru naxk'ul li jun naq na'el sa' xyanqeb'? Na'ok xsik'b'al li Dios, xpaab'an, xjal li xyu'am. Kireek'a li winq naq moko us ta pe yo xb'aanunkil, yo xsachb'al xtumin chi maak'a' aj e. K'aru kixk'ul naq ki'el sa' xyanqeb' li oob' chik? Xe'ok xmajewankil naq xwank chaq mas ramiiweb' rib'. Pero anaqwan xe'kanaak cho'q enemigo. K'a'ut naq jo'kan? Wank li winq naxye, Pero k'a'ut naq xinpaab'an chan? Ink'a' nape xinpaab'anan. Moko kamenin ta raj chi k'uluk ch'a'ajkilal xb'aaneb' li wamiiw chan. Wank sut li winq naxk'oxla chi kama'an. Ab'anan li Dios, hermano, yo xyeeb'al chi jo'ka'in, Wi ta raj laa'at, chan, ink'a' xinaapaab', chan, nakatrahe' raj, chan li Dios. Pe'yaal xik nakat'ile' laa'at? Ehe', xik nakat'ile'. Pero k'a'ut naq xik nakate'ril? Xb'aan naq xasik' li Dios taawil. K'aru te'xye aawe? Ah, wara chaq li sant chaqeb' aawe. Wara chaq laj paab'anel. Wara chaq li tiik xch'ool chaqeb' aawe. Xik chi nakate'ril laawamigo. Naab'aleb' ink'a' neke'raj paab'ank sa' xk'ab'a' x'amigo. K'aru neke'xye naq taaye? Maajun qe ttz'eqtaana rib'. Wi jun t-elq sa' qayanq, aran tli k'aru tixk'ul, chan. Aran naxuwak li winq mejor. Nawank raj paab'ank, chan, pero maak'a' tinja'le, wankeb' wamigo. Aajel ru naq tinpaab' k'aru te'xye we, chan. A' li winq naxuwak sa' ruuchich'och'. Ut li Qaawa' sabe b'ar naxkanab'. Por eso, hermano, hermana, wi ta raj laa'o ink'a' xoopaab'an, raaroko raj xb'aaneb' li wankeb' sa' ruuchich'och', chan. Naq xpaab'an junaq li winq li ixq, x'ok chi majewaak, x'ok chi tz'eqtaanaak, xe'ok xyeeb'al re, Ex ke'wara chaq li sant, meech'ik eerib' rik'in, meeraatina, meeb'on rik'in leemaak, chankeb' neke'ok xyeeb'al. Ut li poor hermaan na'ok chi yaab'ak. Ut li qahermaan nak'a chi sa nawank sa' rochoch. Ma ak re naq jo'kan tink'ul hermaan? Jo'kan ak re. Xb'aan naq a ruuchich'och' a'in moko aana'aj ta laa'at li xatpaab'an. Us ta xayiib' aamejor ochoch, us ta wank aakarro, us ta wank aabodega, pero wi xatpaab'an, maak'ojob' chik aach'ool aran. Porque wi xatpaab'ank hermano, naraj naxye naq moko ana'aj ta chik a ruuchich'och' a'in. Pero wi maji' nakatpaab'ank, naraj naxye toj aana'aj a ruuchich'och' wi tk'ulunq li Qaawa' tatkanaaq sa' ruuchich'och'. Hermanos, hermanas, moko raaroko ta xb'aaneb' li maji' neke'paab'ank pe yaal. Wankeb' hermaan neke'xye, hermaan, chan, nin'ok raj chi tijok, ab'an neke'ok chi majewankil li maji' neke'paab'ank. Naab'aleb' laj Estados Unidos neke'xb'oq chan neke'xye, hermaan, chan, neke'ok raj chi tijok, nin'ok raj chi tijok, chan. Ya nikine'xse'e li wech winqilal wankeb' arin, chan. Pero aajel ru naq tnumsi li winq chi jo'kan. Ab'an k'aru wank wik'in laa'in jo' aj paab'anel? Tento naq taawanq inkuyum inrahom. Wankeb' aj paab'anel moko neke'xkuy ta. Wankeb' aj paab'anel moko neke'xkuy ta li majewaak, li tz'eqtaanaak sa' li evangelio. K'aru naxb'aanu? Naxkanab' li xpaab'aal. Naxkanab' li lix iglesia. K'aru naxye mejor? Inkanab'aq chan. Ma wank ta xik na iglesia el evangelio chan. Ma e wi naq xinpaab'an ma xik nikin'ile chan. Hermanos, a'b'anan laa'ex chan, maawa'ex chik jun sa' xyanqeb', xb'aan naq laa'in xinsik'ok eeru chan li Qaawa' Dios. Amén. Ani pe' xsik'ok aawe, hermano, naq xatpaab'an? Ma li pastor? Ink'a'. Ma li pastor xsik'ok aawu laa'at? Ink'a'. A'an li Dios. A'an li Qaawa'. Jo' li b'ich naxye, xinb'eek sa' q'oqyink chan. Chi maak'a' chaq inYos. Ut jo'kan. Pero anaqwan naq laa'at chik aj paab'anel, yookeb' aatz'eqtaanankil, yookeb' aahob'al, yookeb' aaxik'uluuchinkil. Mas neke'xye aawe, pero yo xyeeb'al li Qaawa' sa' xk'ab'a' naq xineepaab' laa'in, jo'kan naq li ruuchich'och' xik nekex'ile xb'aan, chan. Amén. K'e reetal naq xyo'la li Jesus. Naq xyo'la li Qaawa', ma xe'xk'ul tab'i' sa' ochoch? Ink'a'. Naq xyo'la li Qaawa' Jesus sa' xna'ajeb' li ketom, aran xb'een x'ok chi k'uluk rahilal li Qaawa'. Maji' wi nayo'la. Toj maji' wi nak'uluk sa' xb'een li ruuchich'och' li Qaawa' Jesus. Naxye sa' Apocalipsis laj tza ak kixjapab' li re xk'ulb'al re naq tixnuq' raj chan. Ab'an li Dios kixsaapu sa' junpaat chan. Jo'kan naq ink'a' xnuq'e' b'an laj tza. Ut laj paab'anel anaqwan chi traj raab'ilaq sa' li xpaab'aal, chi traj naq te'xra, pero maab'ar taataw a'an. Moko taataw taakolb'al rik'in rahe'k. Wan neke'xye mejor inkanab'aq moko nikine'xra ta maak'a'e naq laj paab'anel pe naxye li Biblia naq tqara qib' chan chan taawaj hermano. Por eso, hermano, hermana, laa'ex sa' li Qaawa' xik tex'ile'q xb'aaneb' li wankeb' sa' ruuchich'och' chan. K'aru neke'xye re Evangelio a'aneb' aj b'alaq' chankeb'. Mexxik sa' Evangelio porque a'an aj b'alaq'eb' chan neke'xk'e. K'e reetal k'aru xe'xye re li Qaawa' Jesus, anum a'an chankeb' re, aj tza chankeb' re li Jesus. Será que Israel li Qaawa' naxk'ulun sa' ruuchich'och'? Ink'a'. Maa'ani xrahok re li Jesus. Hasta li xtzolom xe'xmajewa. K'e reetal laj Judas. B'ar nawank laj Judas chixk'at li Jesus? B'ar natz'ax wank li Jesus? Aran naxk'e re laj Judas. Mismo li xtzolom li Qaawa' xmajewank re, xk'ayink re. Ut laa'at, ma jo'kan ajwi' taak'ul? Jo'kan. Laa'at aj paab'anel moko taaye ta es que wank jun amigo sa' li evangelio. A'an moko tixtz'eqtaana ta mare chankat. Wulak re laj tza. Wulak re li ink'a' us roksinkil xtz'uumal re laa amigo sa' li evangelio. Ma wank laj paab'anel para yookeb' xchoqinkileb' rib'? Wankeb'. Wankeb'. Por eso, hermano, hermana, laa'at laj paab'anel, k'a'uxla kach'inaq k'aru kixk'ul li Jesus. Eb' li xtzolom li Qaawa' xe'xkanab'. Xjunes li Jesus xe'xkanab'. Naq toj maji' nakam li Jesus kixye laj Pedro re li Qaawa', Qaawa' chan, wi eb' waye inkomonil tate'xkanab' chan, ab'an laa'in moko tatinkanab' ta chan laj Pedro. B'ar ta chik tinxik laa'in? Wi tatkamq, tinkamq chak'atq chan laj Pedro. Tz'il rix aatin a'an. Laj Pedro kixye re li Jesus, Wi tatkamsiiq, Qaawa', tinkamq chak'atq chan. Wi tate'xk'e sa' tz'alam, tinxik chawix, chan laj Pedro. Pero naxwulak li hoonal naq xe'xchap li Jesus, xe'xb'ak' li kadeen chiru li Qaawa', b'ar xe'ko li xtzolom? B'ar xe'ko li xtzolom? B'ar xko laj Pedro? Ani xb'een x'elelik? Aj Pedro. A'an xb'een laj Pedro kixchap li ch'ina kamiis koho. Hermanos, k'a'uxla kach'inaq. Laj Pedro kixmajewa li Jesus, kixtz'eqtaana li Jesus. Jo'q'e naq kiyaab'ak li tzo'xul? Naq kiyaab'ak li tzo'xul, toj are kixk'e reetal naq laj Pedro yo chi b'alaq'ik. Por eso moko taak'ojob' ta aach'ool sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Taaye raj, Es que xinpaab'an anaqwan ok re inraab'al, mare chankat, maa'ani traho'q aawe, hermaan. Naq xatpaab'an, Maa'ani junaq taaraho'q aawe. Maa'ani junaq toq'ob'anq aawu. Mas peor ma xate'xb'aanu aawe. Naab'al aj paab'anel yoo xjalb'al x'iglesia porque maab'ar narahe'. Kixyal Menonita, kixyal Calvario, kixyal Fuente de Vida, Kixyal lluvia de gracia. Maab'ar xra'e'. Anaqwan xkanab' xpaab'aal. K'aru naxye? Mejor suq'iqin wi' sa' li Católica chan. Xkoho wi' chik sa' li x'iglees b'ar x'isiik chaq xb'aan li Qaawa'. Ok wi' chik chi kalaak, ok wi' chik chi xb'aanunkil li xmaa'usilal, porque xril naq maa'ani narahok re. Naq junaq napaab'an, eweraq ak yookeb' xmajewankil. Junaq naxyot' xch'ool, eweraq ak ink'a' chik neke'xra. K'a'ut naq jo'kan? Chan naq jo'kan naxk'ul li winq? Porque li ruuchich'och' naxkanab'. Junaq napaab'an hermaan naxkanab' li ruuchich'och', li maa'usilal wank sa' ruuchich'och' naxkanab'. Y tantas cosas suceden frente a mí. He visto cosas terminar. Algunos he visto partir de aquí. Jo'kan naq laa'at at inhermano at inhermana, misach aach'ool xb'aan li ruuchich'och' rik'in li b'arwan naxb'aanu aawe. Naab'aleb' yookeb' chi yale'k rix xpaab'aaleb'. Tz'aqal qilaq hermaan, ma tz'aqal yaal naq yo'yo xYos xe'xtaqla cha rahilal sa' xb'een aawochoch. Xe'ok xyalb'al rix laapaab'aal. Mare wank sut te'xye aawe, Uk junaq aawuk'a' chaqeb' aawe. Amén. Mare wank sut te'xye aawe, Porque wankeb' mas yalok ix neke'raj li maji' neke'paab'an. Mas naab'al yookeb' chi t'ane'k sa' li na'leb' a'an. Mas naab'aleb' laj paab'anel yookeb' chi t'ane'k xb'aan li b'alaq', xb'aan li takchi'ik, xb'aan li yale'k. Mare xtawe' chaq sa' li tenamit junaq li hermano xe'ril pe'anb'il laj Lu' wale' chankeb'. Inyalaq rix mik'a' tixk'ul junaq ruk'a' chankeb' neke'xye. Taawil xkoho Kimayi' chuxre. K'aru kimayi'? Yo'o chaq re qaketach junqaq quk'a' chan. Junqaq junqaq qa'aguas chan. Pero k'aru xk'ulman? Moko aaw ta kixloq'. Kixloq' li ha' nakaltesin. Ut aran wank laj paab'anel. Kiko' laj paab'anel x'ok yale'k rix li xpaab'aal. Srek ink'a' tket, chankeb' re. Wank laj paab'anel moko nak'ojla ta chi xpaab'aal naq xwulak sa' na'leb' a'an chi kixket. A'an ma nim put aak'ajun chank jun ajwi' tinket taawil xket chi kan. K'a'ut naq xe'xb'aanu aawe chi jo'kan? Porque xik nakat'ile' xb'aaneb' li maji' neke'paab'ank. Ma ak'ulum a'an? Ak'ulum. Hasta laa'in ink'ulum. Pero moko taa'ik ta askeb' ta hermano Efraín moko chaq'al ta ink'a'. Wan junaq kalajenaq. Naxnaw naq li nak'anjel. Pero k'aru xb'aanu? Kichal laj kalajel a'in. Toj a'in xink'ul como año y medio. K'aru xk'ulman sa' jonal a'an? Kichal li winq aj Katolika. Kichal tkalaaq chunchukin aran laa'in. Sa' jun li tienda. Kik'ulun kichunla ak tinxkaya chaq. K'aru kixb'aanu? Ket junaq a'in chan. Ut ra'in b'o'b'o' ninkayank. Yanin qachinawil. O wan como media hora ran xyeechi'inkil. Ket a'in chan. Wi ink'a' nakaket chan, toj ara tawi k'aru tinb'aanu aawe chan. A'an li xink'ul laa'in. Ink'a' nink'ul, ink'a' nink'ul. Y después k'aru xb'aanu? Ojte re li ha' nakaltesin. Ojkut sa' li b'een, inratis chi sa'. Ara wankeb' naab'al tenamit maak'a' xye. K'a'ut? Porque laa'in moko insume ta ru. Por eso, hermano, sa' li paab'aal te'xyal aawix, ma tz'aqal yaal naq laa'at aj paab'anel. Te'xyal rix laa paab'aal, ma tz'aqal yaal naq nakara li Dios. Naab'al neke'xb'aanu li winq li maji' neke'paab'an re xyalb'al rix laa paab'aal. K'a'ut? Porque xatpaab'an chikan. Ab'i yo xyeeb'al, wi ta laa'ex ink'a' xineepaab' laa'in, rarookex sa' xb'aaneb' li ink'a' neke'paab'an. Wi ink'a' raj xineepaab' laa'in, chan li Qaawa', neke'xrahe' raj, chan. Rarookat raj xb'aaneb' li ruuchich'och'. Natomaqi nakatpaab'an nakatexb'oq sa' li kumple'añ reheb' li wankeb' sa' ruuchich'och'. Naq xatpaab'an, aran xatraqe' chi junajwa, k'a' chik nakate'raj nakate'ril, xate'xtz'eqtaana, xate'xmajewa. A'an jalan chik chankeb' aawe, aj paab'anel chik a'an santil winq chikeb' a'an chan, a'an jun santil winq, santil ixq, meech'e'eb' chi chaj chankeb' eere. K'a'ut naq jo'kan neke'xye aawe? Xb'aan naq li ruuchich'och' moko nakate'xra ta. Juan 15, 16. Abi naxye San Juan 15, 16. Maawa' laa'ex xexsik'ok wu laa'in. Laa'in b'an xinsik'ok eeru laa'ex. Ut xexinxaqab' chi xb'aanunkil li tiikilal. Lee tiikilal ink'a' taa'oso'q, taawanq b'an chi junelik, ut lin Yuwa' tixk'e re chixjunil li teetz'aama sa' ink'ab'a' laa'in. Amén. Ma xawab'i? Ani pe' xsik'ok aawu laa'at, hermano? Li Qaawa'. Li Qaawa' xatsik chaq, hermaan, sa' li maak. Por eso, hermano, hermana, Mich'ina laach'ool naq nakate'xmaqewa sa' laapaab'aal. Maakanab' laapaab'aal laa'at li mas neke'xye aawe. Maak'a' taawaj wi', porque chi seeb' nakat-el. Chi seeb' nakatxok li Dios. Ma taawaj xik rik'in li Dios, hermano? Ma taawaj xik sa' li ak' Jerusalén? Kuy li rahilal. Kuy li tz'eqtaanaak. Kuy li majewaak. Maak'e sa' aach'ool li xik' ile'k. Mare wank sut nakaye, K'a' naq pe' inpaab'ankan? Nikine'xra raj li wamiiw, chan. Ninxra laj Sebastián, ninxra laj Domingo, ninxra laj Pedro, ut anaqwan xinpaab'an, k'a' chi nikine'raj nikine'ril, chan li hermaan. Ma jo'kan taak'ulmanq? Jo'kan. K'a'ut naq xik tate'ril? Porque xatpaab'an. Moko juntaq'eet ta chi laana'leb' rik'ineb' li xna'leb'. Jo'kan naq jo'kan naq nakate'xtz'eqtaana, nakate'xmajewa. Ma traho'q pa aach'ool laa'at, hermano? Ink'a', moko taaro'q ta laach'ool. K'ojob' aach'ool rik'in li Dios. Mateo 10. San Mateo capítulo 10. Kachgan taaqil. Capítulo 10. Versículo 22. Abinasye. San Mateo 10, 22. Ut chixjunileb' xik te'iloq eere sa' ink'ab'a', chan. Ma xawab'i? Texrahe'q ma chan li Qaawa'? Ink'a'. Chixjunileb' chan xik te'iloq eere sa' ink'ab'a'. Ab'an li ani taakuyuq re xk'ulb'al li rahilal toj sa' roso'jik li xyu'am, eb' a'an te'kole'q, chan li Qaawa' Jesus. Ma taawaj kole'k laa'at? Wankeb' te'raj kole'k chi chik q'alunb'ilaqeb' sa' xpaab'aal moko te'kole'q ta a'an. Maajun junaq moos tixq'ax ru li xpatron, chan li Biblia. Ma jo'kan? Jo'kan. Moos nakattaqlan laa'at moosb'ej? Ink'a', a' li patron nataqlank. Jo'kan naxye li Qaawa' Dios, Ut chixjunileb' xik' te'iloq eere sa' ink'ab'a', chan. Por eso, hermano, hermana, laa'at aj paab'anel, mich'ina laach'ool sa' laapaab'aal. Toja' naq texq'axtesiiq chan ut texrahob'tesiiq ut texkamsiiq ut xik' tex'ile'q xb'aaneb' chixjunileb' li tenamit sa' ink'ab'a' laa'in, chan li Qaawa' Dios. Jo'kan naq laa'at at inhermano, laa'at at inhermana, moch'ina chik laach'ool sa' laapaab'aal. Wankeb' ink'a' neke'raj paab'ank porque naxnaw naq wi taapaab'anq wara li xik' ile'k. Wank sut neke'xye, wank sut mare maji' aj paab'anel li xsum'aatin, mare sum mare aj paab'anel li rixaqil. Ab'an naxye re li rixaqil, mejor k'a tinpaab'anq chan porque ileb' li rech aj paab'anel mas xik' neke'rilok chan. Ak re. Ak re hermano. Jo' naxye sa' li Hebreos yal aj numelo sa' xb'een li ruuchich'och' a'in chan. Yal aj numelo sa' xb'een li ruuchich'och' a'in ex hermaan. Jo'kan naq maak'ojob' aach'ool sa' xb'een li ruuchich'och' a'in. Ye re li Qaawa' Dios natattenq'a. Ye re li Qaawa' natixk'e laametz'ew. Ye re li Qaawa' nataxk'e chi ub'ej. Sa' li majewaak, sa' li tz'eqtaanaak. Jo'kan naq laa'at hermano, laa'at hermana, k'e laach'ool sa' laapaab'aal. Amén. Mach'ina chik aach'ool. Mare masi' nakate'ril. Maak'e sa' aach'ool a'an. Maak'e sa' aach'ool li majewaak. Maak'e sa' aach'ool li tz'eqtaanaak. Li Qaawa' wank aawik'in chatenq'ankil. Xb'aan naq laa'at, hermano, hermana, sik' aawu li Qaawa' Dios. Ab'i li ab'i naxye li b'ich a'in. Qaawa' k'aru xawil we chan. Maak'a' inna'leb', maak'a' nin'ok wi' chan. Jo'kan tz'aqal hermanos. Ma chaab'ilat li b'ichan xatwank junxil ink'a'. Ra chaq wankat chaq. Li maa'usilal ut li rahilal. Ab'i chi chaab'il k'e xloq'al li Dios sa' laa wochoch. Oqe chi tz'aamank. Chanchanin aj b'eelel tz'i', maak'a' rochoch, maare aj chal re. Aleluya! Jo'kan tz'aqal hermanos. K'a'ru xawil we? Jo'kan naq hermano, mach'ina chi laach'ool sa' laapaab'aal. Nakanaw naq li Dios a'an xokatz sa' li maak. Jo'kan naq yooqex chub'ej, yooqex chub'ej. Qak'e li qach'ool sa' jun komonil.